ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯏꯕꯅ ꯂꯩꯐꯝꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ नुमित्तु इचा अहुंगा ऐगा अयुकी चाक साबा तोकलगा कोलिक वाइरम लोइसिनबा तासिनबा लोइरबा मतुंग निहाक पोथागे तौरिङै इखंग खंगौदना अखक अराउगा लोइनना लेन तारखि मदुदगी इमा इचा मपानदा थोक्सि कदाय इमुंगदा लेसि कदाय इसा अतोंबसिसु कल्लाबा लेनगी मखोल अदुदा कीबदगी कप्पा होरखि ममा ओइबि अहक्सु उपाय लेतबदगी इसा सिंगबु इथानुंगदा जेटना कुनसिनबिदुना यामना वाना खंगजखि चावरबा लेंदुम कया अदुना लेपा लेतना तारकपगी युम मथक्ता कुपलिबा जिंगसिंग अदुसु महुत महुत लोइना सेगाइरमी अदुमदा तौरबनिना इमुंगदा नोंग युबसो हौरकलमी नोंग युसिलकपदगी युम मनुंगदा लेबा पोटचे सिंगदु उमचोट चोटखिरमी फुरित फिरोन सेटना चाननबा फिसिंगना लोइना चोटखि आइसु लौखटपा याबदि खरा लौखटलगा नाकन अमद लोइना थैजलगा थमलमी ngehakin matungdadi akhak arawa loinana churamba nong aduso tapna tapna patharaki nong aduso adumak hangkri nong hangkhibagadai icha sing adubu mafam chaba amada thaidokduna thanamlaga imungda lehoriba potchai setna chanaraba furit firolna chingba loisin tasilami phanamasi oidunuso isingna chotlamdaba posakti amate yaurongkhidi yumgi zinga phauda lena thomdarakpagi mahut mahut imung mangol sin bathungna ising ngakta ngairamki matau kaya asida aisu yumyaida phamduna wakhalda aibu hauzik karino tawdoriba asibu khalami ngihak leiragadi yumthangnabagi miyoi singso loina sanglakhi makhoisu aigi awaba matawadu ubada yamna nungairamde konadi mayamda aingonda asunda haibirai aingbi kaya thoidongna khanjiluranu ngasigi thodok asi nangtagi nati Manipur pumbagi oinani kanadise hausige hak tarami sena loigadaba sumandi horensu amuk tarakhigadaba mali hudak asida nangi yom mathakku ba haibasisu nangadaba mandi maduna asana tawrasi tada angang jawhaigi makhoigi barada ka aduda numanini ta lejage haidana nangna hajaruro kuigadaba nati hayu nangna maduda leiringai cherak adudane nangi yumase thona kupnanaba tahausi मधु नत्रबदी नचासिंगसिगा नंग युम असिदने लेबा नुंगाइरोय नंग खरा थुना हायौरुसु चल ओयाक्ति आइसु मयामना हाइबिरा इबा वाफम अजुदा मधुना फरद्रा हाइना वाखल तौरमी कोना अमु खंड खंजलुरा अगसु हौखिबा थौदोक अमा हेक्दा निसिंगलअमी हौखिबा थौदोक हाइरगदी अतै करिसुनति आइना लैरुगदबा भरा सानबा युम अदुगी का अमदा थाइना मतम अमदा मयांग मचा नन मणिपुरी अमा सिरगा लेरंबा थौदोक अमसु थोख्रबनी थौदोक अदो हेक निंगसिंगलकपदा इसादा इहै हैनदबा मतौ अमा लाखि मफम अदु नत्रबदी अैगी लैफम असि लैररोइद्रा हाइनसु निहाकसो वखल तौसे अदुबो नोंसो अमु मरिक मरिक सुबा होरकपददी ऐसि फुक लाउना हौगतलामी अदुगा असमना खलमी फरे नोंग मरिक असिदा इचासिंगबो युम असिदा लैगदबगी महुत मफम अजुदा ओइनल लैरगे हाइना आई इतोमता लैरुगदब सुनति हौजी हौजिसु बराका अदुदा मिसु अदम फनियामना लैबा उइ नोंसिसु कंसिलक्ट्रिङै लैफम मफम साबा अमता थिहौरुखिगे खन्दुना आइसि प्रप्रप हौजिकी बराज थानबा इमुंग अदुदा लाअमि युम्बु अहन अदुसु थबक अमा चथोकनबा घरि थौदोरखि मदुदा अइना तादा अमुगदा गाइबिखो नसनवा अमता हाइहोगे हाइदना खामि युम्बु अदुना अमु कदौरगे इबेमा करि तानिसिगे असमना खुमलाई अहिना अमो तादा हौजिंग हेक्तुदा लेन यावना कना चुखिबा नोंग अदुना नसनगी युमदसो नोंगना लोइना युरि तसेंगना हाइरबदी नसनगी लैफम सि लैरोइदौरि अदुना नसना लाक्सरिबसे तादगी सिदा अहांगबा कागा लैरगदी नोंगनिदि त लैजगे हाइजबा लाक्सरिबनी
mafam sida nung nini leiringai cherek asida aigi yumdo semjil hogi ado tada nung nini sigi laifam amata tada na sinbi da bayadri asam na hairami yumbo ahal aduna amuk asam na khuma e ka ahang budile ado nang na leibada nungai gadro leita ka bara khara sanjaba sisu ngasi dagi matam khara gi mamang da thokriba thaudo adudagi aigi sida mishu leiba itan tanaraba mali lairamba mishu loina chanakri anoba mishu leigi haibasi kya ira laktri adugini ne aina hangibase asam na hairaki aina amu ado tada hauji ki oina di mi khara dam leiri banatra ahang ba aina leigadaba ka adusu mamang da miyoi ama leikhidaba ka adudi nate ko aina asum na hairami yumbo aduna amu hera madugi ka adudi ne aina sidokrabani leiri hauji mi budi leiri hare ibani shumaina ne sum ngangnaraga leigardoi sarupudi wari su loiba khamba nairaroi nongdi amusu chubabu hora aba male nangna leigi hairaga dine ai ka ahangba piragi nangsu pochai honjilakadaba nina mi do ne uro ai su thaba amada asai pokru salukige kuiroi salaung halakani aduga ne nangi ka do yingminarasi asi hairandana yumbu ahlado gari ado thodokture satkirami ai su amu yumda halaktuna wakal ama sum torami aina leirugadaba mafam asi mina de khara hainaba mafam jagani aibu leisira natraga atopa mafam chaba ama thiausira to okida yamna kuina leigadaba natti mafam aduda adum leiruragi haidana khalli yumda halaktuna pochai khare loisin tasalaga lekai gi angang na hapa khangkhara nektuna baraka aduda ahi pochai tangai phadana sizina da yadaba potlam khara do thangaki namituso maiso lakhidi aisu kendal khara leiruraga isasting aduso chaklame hairakpadagi sak thonggadana bakana tawrami aina sakana thonglingai baraka aduda leiba isi amakhak aigi nakta sanglaki aduga aingonda imung manungi wari sum sanarakhi aisu isi aduga wari sana sakso loisila ami chak loirakpadagi hauziki isi ado masu chatlaki hairaki mana chatlamdai bikop aduda so aina leiriba ka aduda munna yenglamaga thoki pitliba icha sing aduso aina tumba haudo aga chak ado pizza thoi aisu angang singsiga sabada pulna chaminarami chak hek tokpaga angang singduga aiga phamungda hek changlakpaga ai kagi mamang thong aduda maingal ama phausilaki maingal adugi marakta thongi mapada mi ama chatkibagi mami oi keioi tawba ama tarami aisu ahanba numitudi phana aduna tawjarabasu isada ka henba wakhalda khanjiludi aduga isagi oinasu ka henna haksinda kigan bahaibadudi oidi lamben mayaga oiri gari so adum thenga phabo chetami gari makol singadu tabada aisu isada khrabudi hainadaba po ami adubu garidi upaile matam kharagini khanduna thabak kaya warubagi numitumagi aisu adumak tumtharami aina hek tumthakibaga aigi mangsira akoibada leiriba kadugi thong mapalgi phairel mathak aduda miyoi ama thauri yalaga chirami haidana mayamasi kochim chenaba matau ama mang asida urami aisu adumna mang aduda oirakpadagi isada aphing aphai amaga loinana mathong maram khangdana isa singbu puraga kochim chelami konadi lamben matai oibaduna gari tata achoba amagi horolgi makhol aduda aisu mikap tholaki aina mikap hek thorakpaga isado phamungdagi thuklauna haugatlami isa singsu tumibra haidana yenglami pung yengoba matamdasu ahingi pung amamuk taramdauri madudagidi aisu ngalli amuka tumthakibagi haiduna heptaiba hek horakpada aigi ka adugi thong adu urakpada aigi mang aduda oikiba sing adu khangni hek ningsinglaki madu ningsinglakpada karigenu khangde isasi tu khyawlang chungami ahingdumadi mamang thong adu aise yengba sungam hengam khidi thong adu hek yenguba uruba matamda thong adugi marumda akiba sakpam amaga hekta thorakadaboi ningami maduda aise isa singa maimai onsinaraga oina tumlami nong hekalakpagadi angang singsu school chananaba thaurang tawrami ngarangi numita akanba nonglei nungsit ka loinana len takhibadagi
School suti thare hairakpadagi isasing adusu baraka aduda thanami. Aduga aina yumda amu chatlami. Manak adaida leiba yumkupa miyoi kharaga tanarami. Yumkupa miyoi sing adunasu asomna hairaki. Zinga hana lairudaba yaroi. Luribadi nungsu adum thili churiba asini ngasisu. Ngarang adumaina amuk tora abadi yumkupa yaroi. Mathakta kaba pharaktani. Akak arau sukali. Arangbu postaka oiri. Akoina kadoisi pharaktani. Ado yengasi nungsu hangadi. Akoi adum mathakta karaga zingado kamaina tawdoino hangakhi. Maduda aina amu asomna khumi. Aigidi misu leizadi yaragadi zingado kyam changdoino. Yengaga mayamna leibado adum leibiro. Ai paisa adum pijaragi asomna hairami. Yumkupa miyoi sing adunaso amu Faridema. Aikoigi lakfam ama lei. Maduda hanglagi. Kiyam thaba kiyam pakpun haibado wari saraga paisagi matung ina laurasi. Asi haidana yumkupa miyoi sing adunaso makoiga khangnaba zinga lakfamnada phone tawrami. Matam adudaso yumkupnaba zingadi ngasi khudakta lawba yaroi nunini dingaiko hairaki. Adumna hairakpadagi aina amu asomna hairami. Madudi pharak tarani nongnini ngai ba haibase madudi yamna sangthakri. Atai atopa hangpham singda mukta nakhoina ne on dana phone amukta tawraga hangbiyo. Itay madi kuithaba pamji. Nakhoigi paisa su itay manane lei taba matik chana adumak pini. Asomna hairami. Phana aina adumna haijarabasu numitumadi zinga yonfam kayamda phone tawrabasu khudaki oinadi amata lawba yaroi nongnini ngai yu loina hairaki. Madudagi aisu matha sabado asum hengalaki. Wakhaldasu mafam aduda kuina leithaningdabaga aiba hauji kari tawgani khalami. Aiga khangna janaba kayadasu aina ondana phone tawrami. Yumkumnaba jinga khara thibir o haidana. Madusu kanaba amata laikhidi. Asumna upai leitabadagi aisi matam kharadi baraka aduda leiba tarami. Mafam aduda akhoina leiba numinini suba namitudi. Aisu icha singa wakhalda karidi upai lei khandoktuna harau leminarami. Insang sunumitudi ahawba ama thongaga akoibada leiminariba imungsing aduda yamdaba tengkot macha amamam mathen lanbirami. Namituchu chak hektokpaga aisu mahausagumna hamu icha singa puna leminarami. Nihaki matungdadi aisi tumthakiba khanghaudi. Icha singsu aina tumthakibaduda makhoisu adumak tumthakibrazani. Adubu ahingduda aigi khong oi thangba asigi miyoi amana sum chingakpagi maong matau ama isada phaurakhi. Aisu mang oi hawoi isa sing oiraboi ningdana. Nanao nakoi tumdribo tummo kaidoragi hausi phabo tumdridibo. Matam adudasu lepa laitana aigi khong oi thangbasi khucha amana pairaga sum chingakpadawna leptana adumak chingki. Aisu adum icha singani haidana khalami. Tomba nanao tummo haibani mama tumba yadriba torokano basi tumo asi haidana hairami. Aina asumna adumna choiron oi kai oi wangang lakpadadi icha nupa ahal do taraba mali. Madi phukdauna hawgalaga aingoda mama nangkai doragi haidana isa nomduna hawdok piraki. Aisu icha nupa ahal aduma hawdok pirakpa adudagi phukdauna hawgala ami. Aina hawgalakpa matamdadi kangkhalsu amata khalamkhidi. Icha nupa ahal su aiginakta phamaga munni yengaga leiramki. Maduda aisu icha nupa ahal adu tummo haidana phaijup supiraga tumhalami. Aduga aisi haifetang hawgalaga kangkhaldu thadaraga amuk tumtharami. Matam adu phawbadi ai isada karisu khalamdi. Haibadi ahingduda aigi khong oi thangba asi asum chingla ibadu isa singnani haidana aisu adumak tumthakri. Nong hengalakpagadi isa singado school chanana balushinbirami. Matam aduda icha nupa ahal aduna aingoda asumna hairaki. Mama nangarang ahing tumna wa adungangido kaigino. Asumna hanglaki. Aisu ngahak icha nupa ahal aduna hairaiba wa adu ningsingba thokidi. Kona thangdadi aisu ahingi matamdo ningsinglakpadadi isa singda asumna hairami. Ngarang ahing na khoidi tungedi haidraga mamagi khongdo ching sanari dudi kaigi. Ngarang di chaka khara yamna jasilubaga mama su kangkhalga thabado kawo makhe tummaga leiramidana. Nakhoina su mama bu hawdo pirakti asumna hairami.
Aigi wafam aduda isa ani dudi karisu khumlakhidi tawbadabu icha nupa ahal adudi aina hairiba adu ngakna muna tarami aduga aingonda asumna hairaki koinu mama ngarang aikhoi nhangi khongda paideda aikhoi di adum tumme kanana mama gi khong pairaino asumna hanglaki aisunge hak aduda isada kaya hakna khanjiludi isa singju losinba loiraga school thadoki angang sing sakhraga kona aina wakhal som tawbada ngarang ahing aigi khong oi thangbada jinglakhi badu isa singna mansilakhidi aisi sum wakhalda khanda khanjiluragadi karino mafam asida tawriba asibu haidana wakhalda maon khanba horaki asomdana mirolga leijadabaga yum kupnaba jinga adusu phangba koba leiramkhidi matam asum sangdaraga laiki isa sing school chatkraba matung aisu baraka adu solon silamlaga yumlomda amuk ngihak chatlami aduga pochai khara loisinba tasanba matungda bara aduda amuk halakhi aina leiriba ka manung aduda chu aisi itomta leibagi isada ihai hainadaba matau ama ipopoi ngihak isa se nungthilgi tumningakpa matamdu fau ngasi ngarang ase aingoda oira iba matau kya asida aisu tumthagadaba talami maduna aisi tv ngihak ye phone ngihak ye adumna tawraga leirami aina adumna leiringai serek aduda akhoiga punna leiminaba isedu akhoigi ka aduda sanglaki aduga aingonda aingbi saksara bro gari mathel tawring aside angang singdi amta ude school loina chanakrabo asumna hanglei aina mo ise chango angang singdi school loina chanakri khangdre da tawdo se ise aidi mafam asida leibase pungkui kui roida boy ningbani ado matam kharadi lai thakidaba mali yum komnanaba jingasu nahanagi koi thi bani phangba kawba leiti mamal su tangkhat khaiba paw matai yum du sine amo muchatlaga yengsilur bani pochai su ichai chairaga lehori handaki nung khuta sidi kokta lenta bhaibado maduni punsida bu amu phau thengna jaraptri lenabu yum mathakta jinga phaunane ta tharakani haibasi ado ise ri kari sangsaragi ngasibo asamna hangami isi aduna amo asam boina chareda kangsoi ado yingbi leiba mafam asida tha amamuk leiro kairo nangne leiriba ka sigi bara hairo adum tha amagidi chapchana lobikini ado ngai khone akhoi yumbu sidi matam khara nangna sida leiba sida ka bara kaya lawni haigi asamna hange e wafam aduda aina amo asamna khome ise chapchabadi hainadrida kaya buloge hairak toino khangdi farese masigi wase tongana amu thamkhrasi ai ise ga wari amta sanage na sum leirambani ihengoni se aina mafam sida leirakpasida aigi isada karigumba ihai hainadaba maung matau khara ka asida chathare hoi wari budi takri matam amada mafam jaga asida mi leitaba yaukri haibasi madugi thaudoktuga mari khara leinabra karino hantak marakse aina leiriba ka manung asida tamnabagum lakpugum akiba maung matau khara chatharakpa thengnari mangha nungaitaba amadi ngarangdasu aise cha khara henjelubagi numidangse kankhal thabaga kawba makhaine adum tumtharaga leirami isa singsune makhoi sunge hak tv yengnaramaga aigi nakta makhoi su bombom turaga loina tumabjani ahingduda ise aigi khong oithang kanagumba mishak amana amu muchingakpadawna thengakpadawna isadane phaurai maduda aina khalibana isa singna tawri boy ninguri kona thangdadi isa nupa ahalsina aibu haudorakpagi wani mama kanano nangi khongda singa idona hangakpada aisune mikap to tholei aina mikap tholakpadadi kangkhalga amata khalamdre ahinga oire kangkhaldo khantharaga aisu adum tumi nongalagadi isa singdane hanguba matamdadi makhoi aigi khongse singdi makhoi adumak tumi haidan hairi hauji phawba ngarang ahingi matawado ningsingubada isada tu chungi se iseda aina hanglibadi mafam asida oiriba matawse masibu karino mamangda leikhidaba yaukhibaduna tawra ijara isi hoidasu engonda tawriba sumaina tawropro asamna hangami aigi wafabaduda isi aduna amuk asumda khumai ahingbia mafam asidadi adugumba kahimata leitida
Sorok machin thenga phauba gari chathok chasil adumak langkhraba mafam sidabu adugumba karisu leiti nangi wakhalani akhoi su lerisidi madugiro nangna ungaga leramiduba asumna isi aduna marau laiba wangang amada aibu kidanaba asumna hairaki isi aduna asumna themjinbiri aina su amu isi aise kidi ki gandabani hauji su ai isana isadane kidanaba phathajari ha fare fare isena karisu leite tawdi hairabani nane kaisu oiramaroi asumna hairami isi adu su wari adu aina hauduk lubadagi ayingbi ai thaba khare hawi chatlage haiduna phuk haugatuna chatkri numitoge ahindumadi aise Maraksida pan dukan amadagi ngalingaida khoiju lekham khare leisalawi numidang wairam sandhya sanglakpagi khoiju lekham khare adu aina leiriba ka bombado shin thado aba matungda mapanda hundoktuna puthora ami aina ka adugi mapanda khoiju lekham adu thadораktuna puthorakpadu ubada mafam aduda leiba isi aduna aingonda munna yenglamaga makhoyi ka da changki adumna khoiju lekham adu thadokibadagi numitumadi aigi wakhal asi tasing tayang wakhal yamna nungairami sakto aba matungda isasing aduga nungaina tuminarami nong heknga lakpagadi yung kupna naba zinga do phangi paisa khara thorang tawro haidana mystery da phone tawrakhi pawa du tabada aisi yamna haraurami numituda zinga do lawraga aigi yumado kupa horami mayamgi chana thaknenaba awat apa yengselingai aisu koichin bada isa ase numitumadi padrak taki maduna ai insang thongbadu waman khiduna manak nakpada leiba hotel amadagi isa singa chananaba yen thongba khara leiraga sakhar rice cooker masa amada kamkhulaga charami aduga adumna tumtharami ahingdong yai pung ani ahum tarakpa matam asaida ichanupa ahalasi mapan thokningi haiduna hauduraki aisu angang aduga thongadu hangdoktuna mapanda thoki madu hekloibaga phamungda karaga amuk tumthakirami tumthaba hek horokpagadi aigi ka leiriba potchai koliksing asi gurong bakhada ontharaki matau adumna tawrokpadagi aisu isa se phuk haugalaki ikhangkhangna kari tawrabano haiduna phuklauna haugalami matam aduda aigi kagi thongadugi mapanda thangnaba roomda miyoi amana thongdo dungdung suba makhol ama su tarami numitugi ahingdumadi aigi ka aduda tawraiba maong adu angakpa sabtra amani ichanupa ahal sisu phuklauna hawalaktuna thongwa pada munna yengaga mama asida akiba malairi akhoiromda olaga munna yengaga leiri asi haidana hairaki aduga urau tharau tawraga kablaki khudak aduda aisu masidi maong amani nangna ngamba yabra haiduna aina ngambra nangna ngambra yengnasi haiduna ai isagi hakki ising adu thongbarum aduda saisilami aikhoiga leiminariba ise hoi yumbusu akoibagi ka tamna chensilaki ichanupasu mamitta ahing aduda kaino panguda urakpadagi khudak aduda amaiba ama mayam sangdana kaururaduna lai khoiram thoami amaibana lai khoiram khibadagi ichanupasu gyan tapna taraki nong henga lakpaga ka adudagi aisi pochai loina hondor ami aduga aigi yumda amuk loina honjilami aigi maong matau aduda nungairaktrabadagi yum kupliba mioising adunasu numituda adumak upai ama tawraga losilagi haidana makoi mayamna yamna kana hotnabirami bara mapu adudasu aina matam khara leirambagi ka bara mamal adu pitho ami kona thangda bara aduda leiramba ise aduna aingoda asumna hairaki ahingbiya nangki ni haidana ne isena wari sitam khidabani nangna leiriba ka adumuktudani mi aduna sikribado aikhoisu ahambada khangdabadagi ne ka aduda leirubada ahingda freeze kase masa matomda hangdokcharai masida natana tumlingai phaisu kase adu makhada singtharai ado haujikti asengbado tamthoklabani asumna hairaki hauji iseduna tamla iba wadu tabada aisi isai thonda khoidosi birbi thilaki aroibo aina iseda asumna hairami ise haujita warido aingonda lithoga kari kanari haigada matamdadi
Isi hoina haidokphikidre. Haujikti aisu yum Asengbada laijururagi. Isi hoisune cheksilu. Thawaido koichu chatlaga leirabani. Asamna aisi yamna sauningna wafam kharase hairamduna. Isa singa loinana ai hanagi yum aduda leirunaba laki. Haujikti aisu mahausagumna nungaina ai isagi yumda leizari. Bara mafam adusu haujikti tamnamanbadagi miyoi amata leitri. Masini mayam ngasigidi real horror story mathangi warida mayam puna amuk thengnarasi. Ngasigidi matang asida kainanabal bidai lozari.